Хьакхо, элира баха барзе. Хьайола, летий хьо шеца? Ца летча, хӀунда ца летта, кхера елла, ца елла. Хьо аса йийча, аса тоьхна хьо йийча, цхьаммо батамаш бац, хьо хьакха ю. Ахь шен ца жимма а ка яла, шен юьхь тӀе мӀара тесна, жимма кховра даккхахь, хьакхо даьккхина кховра ду бохуш, нахана дийца хӀума хир ду. Ца летча. Иштта цхьа къонахчуьнга летий хьо шеца аьлча, ахьа-м хьо соьца летта элира, ас со хьаьнца летта ала деза элира баха. Къонахашна дов лело шаьш санна кхетам болуш долу. Болу къонахий эшна даим хьаьнца-хьаьнца дов лелийна дац. Нах боцчу нахаца гергарло лелочул нах болчу нахаца дов лелор тоьла баьхна. И хӀун боху ду? Нах болчу нехан кхетам хуьлу, адамал хуьлу, цаьрца долу хӀума гена ца доьду, дӀадоьрзу и.